Шираттағы құтлау хатыда Милис әфендіге отап язылған. Біздің қадірлі жизнеевіз Шейхуллин Милис Нағим ұлына 20 ноябрь күнні 75 еш тұла. Біз аны шын көңілімізден бұ бейрәмі білән тәбрик етебіз. Оңа исенлік, саулық, сәлеметлік, көңіл тынышлығы, Халиде апабыз білән бәхетлі, тигіз ғұмыр етулерін, тыныш, қартлық тілейбіз деп язалар сізнің туғанларығыз. Хәр шақшулай еш көңілі, ашық жүзлі болып қал. Тілеклерінің тілек изгілерін, шатлықларының ең-ең зұрысын, бәхетлерінің күтмегендегіне келе тұрғанларын нұрлысын. Тырыш сенің құлларың, мотор өткен юлларың, барша туған яқынларға хәршақ изге ойларың. Ең изгі тілеклер білән сене яратып, Нұрыддиновлар ғойласы дейілген еді әлігі құтлау хатында. Хүрмәтлі Милис әфенді, бізді сіздің яқынларығызның тілеклеріне шын көңілден қошылабыз. Бейрәміңіз құтлы болсын. Құшқан, жилге ұшқан, яратқан біреу бұла. Яратышып қағышқанлар, бара қыштай матур етіп, ешәп өмірлер ұза. Бақышлар барлап даяна, суның Yazmışlar yalışmasın Bir akışka bir akış deyip Hıdayı delegeni bulsan Yıllar aymalışmasın Akışlar parlap dayana Sunan dulkınlarına Şu Құшылар езе суларда Башларын башқа салып Имтәсі еді ғымірні Қартлыққа ешілікті берген Вәғдәлерінде қалып Құшылар
Құрметлі достылар, бүгінгі құтлаулар тапшыруы шының білен тамам. Құтлауларығызны, бейрем тәбриклеулерігізні болы телевинесіне кетіріп берерге мүмкен. Бізнің адрес пионер орамы 9-шы үйірд. Әмін сізнің білен соғылашам, бейремнәрігіз көңілі әм матыр болу өтсін.